Yeah, my lovely people, I thank una so much. I think for hearing my voice, and as I dey so, I no come fake because I no be fake person. People wey know me, they know say I no dey do fake thing. You know, so many challenges, you know, wey meet man. Na make man begin dey talk all these things. So even that thing wey I post sef, I no even know when I post am. Na just after prayer, na I just post the thing. Yes, I feel say I post am. So I go sleep. Now when I wake up in the morning, I begin see a whole lot of calls. You know, I see Daddy Showkey call and so many people, my friends and loved ones. You know, me I no come fake o, na reality, because man no go come keep wetin dey pain am for heart. Na me sing say dem go dey pose. I no go come dey behave like those people wey dey pose. Come dey keep, I dey die in silence. I no go fit to talk. You know, as my son get issue so, I no go just come sit down like that dey look am. For over 3 years now, the boy dey suffer for the same pains. If we go, dem go say na ulcer. Sometimes they go say kidney. They just dey talk different different thing until we come go for this last scan, because this boy, at least he still use that pain start job. You know, when everything don go down, all my business don go down, everything don go down. I never complain before to Nigerians. Na because of say I no fit dey like that, make I just come die for nothing or make something come happen to me. Some people go say I be stupid person, I no get sense. So I no fit to talk. So as I cry so, wey people hear my voice, to me o, me I no care for anything wey anybody dey talk. Any negative thing wey person dey talk, I no care. All wetin I know be say, make my people at least make dem hear me, make dem hear my voice, make dem hear my pains. I no wan be like people that I know. I know how many people wey be say dem dey die in silence today, wey dem be artists, but dem no fit talk. I know people wey don die during this lockdown and everything. I know them, but dem no fit talk. But me, I must talk, because the dead cannot praise God. So if I die now, how I want to praise God again? So I go wait till the day when I go expire. That is naturally expired. No be say na problem come make me die. No, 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 no. I no go do am. I beg. I no go fit do am. So wetin I dey talk in the essence now be say, thank God, I think we don dey process my son operation. But now wetin I need as a fellow, as artist now, I just need other things to keep me on. So that is why me dey cry for Nigerians, at least make dem show love to me, make dem show love to me so that things go change for me. Make I get other business wey I dey do, make I get other business wey I dey do, because the ones wey I dey do, everything don crash down now. So that is why I dey cry for Nigerians, make dem assist me. God bless you. Love you.